Mông anai, kơ ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing Jrai New Free, mơthưr krăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ră ruai, kơ tơlơi ƀing Yuan, laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi ñu rŭng răng, hăng tơlơi kơ ană ƀôn sang, kơ ñu hlŏm kơ ñu ƀuăn krŏng arăng. Anŭn anai tui wa ñu, tui ta ƀuh kơ tơlơi ñu tui ĕp klĕ, tui duah ñu hiệp ước Paris, hlâo adih. Tui ih pơmĭn yua hơget ñu tui duah kơ lĕ hiệp ước đi, hiệp ước tại anŭn Paris anŭn, hiệp định anŭn tơlơi ký kết ñu hăng ƀing čar ñu. Ñu iâu phân biệt chủng tộc, ñu lĕ anŭn, hơget ñu lĕ anŭn. Kơ tơlơi thời chiến tranh hlâo adih truh ră anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi kơnuk kơna Mi, laih mă bruă hăng ñu, laih ñu kơnuk kơna Mi kơ tơlơi tlaih čun kơ mơnuih người dân bản địa anai, tui ƀuh. Snăn tơlơi anŭn, tơdah tui sĭt ksiêm kâo ksiêm hŏ wa ñu hŏ. Kơ tơlơi ƀuăn rơ̆ng, plah wah kơnuk kơna jing Yuan klin anai. Yơh, yơh. Hŏng djuai ania Đêga drei. Ñu msĕ si ênuk anŭn jing Ngô Đình Diệm. Laih Bảo Đại mơ̆n. Snăn kơ tơlơi ƀuăn diñu lĕ ñu tŭ ư msĕ si ñu pia hiệp định dŏ Paris anŭn. Bi mpŭ kơ mơnuih pô lăn. Si tơlơi ñu pia tơlơi bhiăn anŭn. Arăng bi mpŭ, arăng amâo hmâo ngă jhat ƀai kơ mơnuih pô lăn ôh. Lĕ arăng kăn duah yua ča lĕ mơnuih pô lăn. Snăn tơdah ñu pia kơnuk kơna ñu. Laih anŭn plah wah djuai ania drei. Mơ̆ mă drei nao ring khan nao kơ ñu nao blah čar anai blah čar adih ôh. Mơ̆ blah Hà Nội ñu ôh, mơ̆ blah anŏ anai adih. Ñu bi mpŭ kơ drei. Snăn, tơlơi găl kơ mơnuih pô lăn ñu pia. Laih anŭn tơdah ñu nao pơ lăn drei. Ñu ăt kâo kơ drei mơ̆n. Drei nao pơ lăn ñu juă lăn ñu ăt ñu kâo kơ drei, drei kâo kơ ñu. Msĕ snăn. Snăn dŏ hiệp định dŏ ñu pia Prăng. Prăng. Jao kơ Ngô Đình Diệm. Laih Ngô Đình Diệm mơ̆n jao kơ Bảo Đại, laih Bảo Đại lĕ mtă kơ Ngô Đình Diệm. Msĕ snăn, bi mpŭ kơ drei. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn lĕ tui si drei ƀuh anŭn hlăm dŏ hră mơar. Ngô Đình Diệm amâo hmâo bi mpŭ ôh. Hlăm jih mtam dŏ Bảo Đại brei anŭn. Msĕ snăn. Dŏ ta lĕ anŭn phong tục tập quán anai. Anai tui Jrai anai. Phong tục tập quán drei, lăn ia drei, laih ling kai nai ai drei, hlăm jih anŭn. Anŭn drei anŭn lĕ tơhmô sĕ anŭn ê Siu Thuan. Lŏ ngă hĕ tăm Lê Văn Thuan. Lê Văn Thuan lĕ. Snăn anŭn jing lah. Tah grad ê thiếu tá lĕ hlăm khăn ê đại úy ñu tưm. Hlăm jih tăm. Lĕ anŭn pưk hma ê lĕ anôk dlê kơmrơ̆ng siam. Ñu mă bi mđuĕ mtam ƀuôn anŭn. Ñu brei nao anôk dŏ lăn mơsiam dih, anôk mơjăk dih. Anôk anŭn lĕ ñu pioh tuh Yuan ñu. Ñu lač tơ anŭn cộng sản ñu lač. Ñu bi mlih jih mtam djăp dŏ dô. Snăn jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh, amâo mâo djŏ ôh. Snăn dŏ ñu pia luật dŏ mơnuih pô lăn anŭn. Si ngă ñu hmâo lu bằng chứng. Jing lĕ arăng ksiêm ênuk năm 41, snăn Prăng ksiêm. Drei hyu tăt Prăng. Čư̆ anai nơ̆ng anăn ñu sĕ čư̆ Jŭ anai ƀuh yơh. Čư̆ Hmŭ anai. Laih Ia Krông anai sĕ anăn ñu, ñu hmâo djăp mtam yơh anăn jing mrô sa. Bằng chứng drei. Tal dua, msĕ si drei jing ti ala dap ngư či čang êlâo hĭn kơ jih jang. Laih anŭn mơ̆ ƀuh sa čô Yuan ôh mơ̆ng anŭn. Ƀiădah si ngă Yuan hrĕ lip ƀi srăk ưn. Snăn jing ñu hmâo pô anŭn ñu lĕ jing amĭ ñu lĕ Philippin, ama ñu Mi. Ñu đaŏ Công giáo, ñu djă ba Yuan. Dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc dih. Ñu trŭn Tây Nguyên ta. Trŭn djăp anôk Tây Nguyên ta. Ñu hmâo truh kơ 900.000 čô. Ñu trŭn, ñu mbha. Snăn ñu mbha ti Dak Lak, mbha Gia Lai, mbha djăp anôk 20.000, 30.000, ñu mbha jih mtam ih kơjuh pô tỉnh anai. Djŏ năm tỉnh, ñu drei bảy tỉnh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Jing ñu pia, ñu msĕ si đương đầu hŏng drei. Ñu bất chấp drei. Drei sa ñu dua, drei sa ñu dua, ih ñu. Tơdah blah lĕ một lúc mơ̆ ñu blah drei thua jih tăm, đầu hàng jih ñu čang. Msĕ snăn. Anŭn jih jang tơlơi anŭn jing kơ tơlơi dŏ drei ur krao, kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă djŏ mrâo anai ôh, dơ̆ng mơ̆ sui laih. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si năm 50, năm 58 dih. 58 dih. 54, 58 dih mơ̆ng anŭn dih. Ai khua păn kŏ drei Phan Minh Nhuăl akâo kơ diñu. Sa păn ta tơlơi akâo. Kơ msĕ si Nguyễn Văn Thiệu. Ƀiădah Nguyễn Văn Thiệu wĭt lač mă pă mta. Pă mta anŭn lĕ hŏng tơlơi luar mơ̆ kăn bi sĭt lei. Ih ƀuh yơh, snăn jing ai khua Phan Minh Nhuăl ñu đuaĭ nao ti Mondulkiri, dŏ tơ anŭn. Ñu dŏ kơ anŭn jing, jih jang tơlơi anŭn dŏ kơ anŭn jing hŏng Mondulkiri, hŏng Ratanakiri. Dua anôk snăn Lê Kô Sem čiêm. Snăn, snăn jih jang tơlơi anŭn sa tơlơi luar ai. Tui bi mdjiê Y Bham Êñuôl, tui ngă kơ Y Bham Êñuôl. Yuan msĕ si dhŭng msĕ, dưr msĕ anŭn kông tŭm tă lu blư̆ wa ñu. Snăn jing ñu pĕ čô anak yang ih hô, drơi kăn tui tin ñu lơi wa jai anŭn. Yơh, yơh. Klŏ klă mdjiê drơi tăm anŭn. Čô anak yang ih Diêm drơi kăn tui tin lơi, kơyua yơh ngă jih dua tơ ñu tui bi mdjiê drơi. Yang jih hai. Dlưh drơi ai. Snăn jih jang tơlơi anŭn tơdah drơi mâo tơlơi dưi, ti anăp anai. Drơi ih kâo độc lập yơh. Tức là drơi hŏng Liên Hiệp Quốc mbĭt anŭn. Kual khăp yơh, mâo kiăng mŭt ñu ta. Ñu kual jăn drơi yơh, mâo lŏ mâo pôh lơi ôh. Tơdah ih ngă ñu pia msĕ si tự trị anai. Si ngă, ih vẫn lệ thuộc ñu, ih không thoát khỏi được tầm tay ñu. Ih ƀuh msĕ si Nga hŏ Krym anai. Nga lĕ, tức là čar ñu mdê mơ̆, ñu liên bang ñu mdê mơ̆, biên giới ñu mdê mơ̆. Msĕ si dŏ Krym hŏng dŏ Ukraine sa anŭn kơ dê, msĕ si Dak Lak hrơi anai, hŏng Việt Nam sa anŭn. Ƀiădah, ƀing dŏ ñu pia dŏ msĕ si Ukraine ñu tĕč mơ̆ng dŏ lŏn čar tơ ñu anŭn, ñu mơ̆n čang lŏ jing msĕ si đồng minh hŏng Nga ôh, ñu srăng gia nhập khối NATO. Ƀiădah, ƀing Krym mâo mâo thoát khỏi tầm tay Nga ôh, jing Krym lŏ wĭt hŏng Nga. Snăn yơh hrơi anai, jing Nga jing Nga hăng Krym jing msĕ ayŏng adơi ñu jing. Nga hăng Krym ñu kăn djŏ ayŏng adơi anai. Ƀiădah anôk anŭn lĕ msĕ si drơi hŏng Dak Lak hŏng hrơi anai dŏ hŏng Amrik anai. Amrik. Ñu mâo djŏ ayŏng adơi ôh. Ƀiădah anôk anai ñu đòi độc lập, ñu đòi ly khai. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Y Bham Êñuôl dih. Ƀuh yơh. Snăn yơh Krym anai. Anŭn jing ñu mâo thoát khỏi tầm tay dŏ Nga ôh. Dŏ Ukraine. Dŏ blah anai hrơi anai. Snăn yơh drơi. Tơdah drơi amâo mâo ñu pia klă klơ̆ng ôh ñu pia độc lập. Drơi ngă chung chung ñu pia msĕ si drơi lač tự trị. Tự trị lĕ dŏ Yuan ƀuăn kơ ih ƀĭ liŏ. Kơ ih ngông anai kơdăm anai. Tự trị yơh, ih ngă ih pô, ih dlăng ih pô, quan hmei mâo anăn ih ôh. Ƀiădah ti mâo. Snăn Yuan dŏng ƀĕ hŏng ih, dưới quyền điều khiển kơ Yuan. Lĕ hnal tuč Yuan srăng bi rai ih čih. Ih đăo brư̆ brư̆ ih srăng sung mă ih srăng mâo mâo. Yuan pit čih ih. Snăn anŭn drơi klă hĭn, drơi čang độc lập yơh. Sa, dua, jih jang tơlơi anŭn Yuan mâo wĭt lač ôh kơ tơlơi drơi kâo. Sa tơlơi mplư. Snăn yơh drơi jing msĕ si hrơi anai, msĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok. Yua anŭn mơ̆n wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi abih bang hơdră kơ tơlơi ayŏng tha anai ñu pơhiăp pơtă ră ruai tui hăng ta ƀuh mơ̆ng hră lĕ phŭn, pô pơala, lĕ tơmơ̆ hơdră phŭn blŏng blung. Tơlơi krŭ, lĕ tơlơi mthưr kơ ană met wa, khŏm tuan ta đưm đă rơhlâo dih. Sĭt nik anai ñu rĭm wơ̆t kâo wơ̆t ih ană tring ƀuôn sang ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi dŏ mbĭt hăng Yuan. Khă dah ană biă ta hơđeh ñu kăn čang lĕ, hơpŏh mŏ sa dua čô ƀơ̆ng. Yua tơ anŭn ih kơ tơlơi anai lĕ ta dŏ tui duah hăng tơlơi gêh găl. Yua ră anai lĕ Yuan ñu klum kơ ană ƀuôn sang ta lĕ msĕ pơnŭ ñu kranh kơ, kranh ană kơyâo ih. Ñu kranh jih jang yơh. Anŭn ta dŏ tui duah hơdră anai hiư̆m pă brơi pơnŭ anŭn pơtlaih jih jang. Ta dưi kơyâo dưi čăt hơčâo ñu. Yua anŭn hơnai ƀuh Tây Nguyên ta hơnai. Ƀuôn anet Yuan ƀiă ƀiă mơ̆n, ƀuôn prŏng Yuan pru prŏng mơ̆n lu mơ̆n nao. Hma ih prŏng Yuan lu, hma ih ƀiă lu Yuan ƀiă mơ̆n nao. Ƀu hmâo lĕ hmâo Yuan hmâo hma. Yua anŭn ta dŏ ngă mơneč hơnai lĕ lu ayŏng adơi ta dŏ ƀuah. Hơget ta ƀu blah blah, tơlơi blah mơ̆n. Hmâo tơlơi ôh mơ̆n ană tring. Samơ̆ arăng pơhmu tŭ arăng ngă buč pơdai, arăng kiăng buč rŏk, ƀu čang ôh arăng buč pơdai. Arăng ĕp hơdră. Yua anŭn hơdră anai ta thâo mơ̆, hơdră anai lĕ arăng kra, hăng tơlơi gêh găl, arăng brơi kơ ñăm, arăng ĕp phŭn akha ñu. Yua anŭn arăng ñu thâo lĕ arăng ĕp phŭn akha ñu, ƀu ñu tuai kơ lĕ hiệp ước Paris yơh. Hiệp định Paris yơh. Ñu tui duah kơ lĕ dih. Duah kơ lĕ dih kah ñu ƀuh anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ arăng. Hơnai tar ƀar tơlơi kơtang, tơlơi khĭn ñu hơnai lĕ ñu lĕ arăng jao ñu yơh người dân bản địa. Ƀu, Tây Nguyên lĕ người dân bản địa, ñu mơ̆ng Hà Nội ñu ƀơi anŭn Tây Nguyên bản địa. Người dân bản địa mơ̆ ñu lĕ ñu mơ̆ng anŭn. Đa ñu phrâo ñu tơkeng mă mơ̆ng anŭn dih. Ñu tuh mơ̆ng anŭn ñu thâo ơi yă ñu đa, ơi yă mơ̆ng Hà Nội. Đa mơ̆ng Nam Định dih. Nao pơ anŭn, ñu ƀu thâo, ñu thâo mơ̆ng ñu tơkeng pơ anŭn dih yơh. Yua anŭn hơnai ñu tui ĕp tơ hiệp định anŭn tơ Prăng ký kết tơ ñu. Jao kơ ñu anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn ñu thâo găl mơ̆ dih. Ñu ƀu găl ôh. Anŭn yơh. Lŏn ala Tây Nguyên cao nguyên mơnuih bản địa pô lŏn arăng tui duah, ih ƀuh yơh. Hlơi Ơi Adai drơi, mơ̆ng tơña lĕ djơ̆. Lĕ anŭn phung msĕ si Khmer Nam Bộ hlơi pô, anŭn jing phung Khmer Krom. Ih ƀuh yơh. Sóc Trăng, Ninh Thuận. Snăn jing mdê mdê digơ̆. Pơ ñu dih, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, dơ̆ng miền Nam dih, dơ̆ng mơ̆ng Khač dih, hrơi mă lŏn cao nguyên, ñu yơh. Ñu lĕ người dân bản địa lĕ ñu lĕ. Ñu yơh bản địa, ñu yơh dŏ hiệp ước, dŏ năm 51 anŭn, năm 45 anŭn, dŏ Prăng jao anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Ñu ngă anŭn lĕ, ñu ngă kơ tơlơi čang kơ dưi ñu, ñu ƀu dưi ôh. Nao hăng tơlơi klă sĭt sĕ kơ lĕ kơ nui. Čư̆ anai nơ̆ng anăn ñu. Sĕ si čư̆ ƀôn sang kâo čư̆ Hương, čư̆ Bur, Ea Mur. Ih ƀuh yơh. Čư̆ Jŭ, mŭ mơtian ih lăn preh mơdê. Bơ ih ti anăn ih. Hlơi pĭ anăn ih, nơ̆ng thŭn ih, ti ih mơ̆. Anŭn jih jang ñu ngă mang kơ ñu ƀu dưi ôh. Ñu lŏ kuai dŭ, ñu lŏ anăn dŭ, ñu bi mdjiê drơi, ñu bi răm drơi, ñu bi rai drơi arăng ƀuh leh. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă ñu srăng thua hlâo dih. Ƀiădah msĕ si ih lač anăn wa ñu. Arăng čang buč lĕ, djŏ arăng buč hĭ mdê ôh. Arăng čang buč kơnơ̆ng rơ̆k. Rơ̆k tơrkuih arăng buč mdê arăng lui arăng čang. Ƀiădah bi jih jang tơlơi Aê Diê lač leh. Hmâo thâo lŏ buč ôh. Khua Yang Yêsu lĕ lui jih dua brơi ñu hrơi kơ mboh. Leh wiă, mdê lĕ arăng ba pơbrŏng. Rơ̆k tơrkuih arăng čuh. Snăn mơ̆n anai Yuan lĕ arăng srăng čuh. Ka truh mông ôh. Ka truh mông. Yang ngă Mi dŏ nao, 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 nao. Mi dŏ iêp kơ tơlơi čuh Yuan ka găl. Lơ 11 čuh lĕ jing. Lông lăng anŭn. Anŭn ñu pia drơi čuh anŭn lĕ, drơi bi hơdơr. Khăn ih pham ih ñul, hla kơ kŏ ih man, ih mưč nanao. Ih lač jih leh, khăn ih pham ih ñul nao čar Mi leh. Lŏ hmâo, khăk anai kring jih leh, Fulro hmâo. Si čang ngă Yuan lač. Làm mưa làm gió ti Tây Nguyên, ih čang čuk sang, ih čuk. Ih čang čăm anai pơtian, tơ ƀuôn em ta, ih čăm. Ih ƀuh yơh. Ih čang biêng đeh, ih biêng, ih čang biêng anai pơtian, pơtuč hŏ pui, ih pơtuč. Jih leh, ƀiădah, si ƀuh. Tlă mă ƀơi er mlam hŏ akan tam se kơ se mnă brơi spah jĕ, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Kơ kŏ ih man mơ̆. Ti jih khăn ih pham ih ñul dŏ. Fulro, ñu lač, ih ƀuh yơh. Ñu pô mơ̆ lač Fulro. Nah, snăn yơh ih thâo yơh. Ta ƀuh rĕ. Dră mơ̆ lŏ mơ̆ dih mơ̆ thâo. Čum ah brung dih mơ̆ Fulro dih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ăt lah kơ kŏ ih man ñu pô mơ̆ lač Fulro. Ya ngă. Leh ih mơ̆ thâo. Khăn yang ƀuôn. Khăn ih pham ih ñul yơh anai. Khăn tŭn ai drơi đưm yơh anai. Dŏ Fulro, ih ƀuh yơh. Sĕ snăn, snăn yơh anăp anai arăng srăng mkra, kơ ñu pula tơ ih đăm ƀuh ôh. Tơdah ñu bi mdjiê tơ ih. Snăn kang ưm hĭn arăng srăng nao. Ya ngă, mông kơ ñu jih leh. Ñu kơtư̆ juă đơi ñu bi mdjiê đơi drơi, mông jih leh. 50 năm arăng bi čah, ñu mơ̆ mơ̆ mlih arăng bi mlih brơi ñu. Kăp dăng, sĕ snăn kơ ñu pul. Wa anai. Ok. Bơni abih bang met wa ing dŏ ƀôn sang khăp ing ih ƀuh leh dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê, hlâo anai hlâo abih mông leh, 12 mơnit, mơ̆ mơnit mông mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free. Pơdah kơ ƀôn sang ta. Bơni kơ ƀing ih. Lač čăk lu.